Kasee makoti ni maukova ni kauka itembea na makazeti meso kimanyi ndawa yongu kamundu pandisa nguma itepalasie Kasee ubungu Kasee nkulu Kasee ati Kasee kilungu ne Kasee nitaki utumwa mbonoke wa dhoja sulo we sawa ndetemwa ndeche nitaki na tena yani kumela na mukie Suya ya bika buje bikete. Twene kana ngwenda lewe. Na hunya nengi na nimanie mbroni wa mno amukie na ati yako witwe kana uko diwe yani. Tena nyona ni asia yo banu ndu niono ngali banza. Na kwiya wewe se bandu tho wa mutu. Na iwe se ni na kwiye wewe. Kwa mone kibela kina mbega tatu. Eka nacho unga moba. Kweli. Mwana waitwe wa kila mundu abangi yombu wanye nina kana kaka kwa mubangi ide tu yela kwikiwata ndwene kana nina mundu ide twenda lewu ndwene ana ndwele menda kwenda lewu lakini ona ndu ya ilele ongevya luko nywa yale ona kangevya yuwe kile wambo no kabindu ko kasisi akuya witwe zote na nyaka nina ndu nza twisa yangewa kukulio kwa mwana mwaito ni wite nza twisa yangewa kwa unekata yu yukwana na nondo ngona we yuketha nwe miwe mashariti maba ai withio wose mubuko uibaya pe usumo mwita ainyanyu kwani ti nyagu ndina seti nyakwa na yuwa mwita hata we nange timwe mwita ama mnyonyona kone sene lo mona kana amba ukotavya kindu kimwende kwanza inona hata we mundu anisie vya ndu ewe yawe ngendi mundu wendo mbi andu ethana mubea ndu wake Ndo wake. Uyola wonde ngutete sunde chika ya muso wisa unene. Uyo nditi yana kuuya. Kote unandethe ase nundu ina. Uyo ngitwika nenguthi ukoma. Ndio kwiya hii. Witethia nundu ndwina bandu bothi. Kwani ko wewe ilobi na atite no wana. Eka ngotabie. Yuko withambu gocio ke ilobi. No ni uyu mande muse. No nzekia ilobi. Umande muse au subie. Eko wina mbio u. Withe wisi na mwana mwaitu ni ukutwani ya wonu ngona. Dimanda use omundu ni Yesu ekiesia muwe mandete ose omundu ni etwigithite mundu museo wona wika usasa no sita muthena twigithiwe muteja na nye nawe ndie so twigithwe muteja na ukulia ati wona ka useo na kia nuno wike mundu na kwiya ndia asiawa ne kaya ndu moseo ndia asiawa ne kaya ndu na ndise mwana mwitu aiti ukutwaonete chao yena kwa ndio kwiya ona ndise ito chao kila wone koni sibanye tutindie tuinena ni se chao ni naku wewe mwisa umanakana mwana mwitu ni ndakame yakwa no yesa ivya wendo ni wendo ne ndakame sio wite ba ngone ne wiye uimuma ndio kwiya wika ba waze ko u ona yendi ona tayake agango tabye nange na no ne wiyo inge wana ne wiye mamia indabya ne wiye indabya okulona nda ukomela Isu mwithie abwe na mwenyu ti sawa usimani mwita mwenyu pao njene kwa mundu itawu wani wesika nae watumanije mwana mwaitu wejo na ndenda aisi twindika na wona andiko uyo kethia wona tani muona ta wi museo muno ekangu tabye ona ake akabika ba we wa out nondo yu ilango muguni asimu kwanza ne mweyu ni iwe ngo iswe chafukete maidia ketoi ambia ta maidia na kwiya we ketoi wano wete maidia no ni emethana ngai mwinundu ni kwa mwana mwaitu wisia umanowe aya niona nuko twa lazima nebi ekambela ni mao tausi nenywe na ndiongelwa nundu ina mande iwe uye yuti ya mwana mwaitu nundu ina mande iwe no yoga mande mwana mwaitu wakundu kungi ukoka ikwate waipo se mundu ayeta na wana mwaitu nika noma ne kutwa musi undu samasya na kwani endo kutabia ndi witha wese kana bao talilo matateka kae ubika weteleta numalu kwenuo kumala nye Kasee nina mosa mwandu tausi ina mosie mwandu tausi etho ekibeti chakwa atwa ekibeti chakwa kwa thina no seo kwa seo na no thuku aubo thuku basteka kwa seo sasio ndo seo no thuku paijo thuku ibinda yo tanu mabinda onthe ne binda ya thina tuika thina basta tungilila ndeto ciakwa mabinda onthe
kwesiitwa ya saa kwesiitwa ya saa na ya mwana mwana na ya beba mutheu na ya beba utwikeu pas ekana ambo ikula kwe manito ambewe ya ingewa kana ende nambo mutavyo kila kiende banu ndu niona hata kisi kaniende kwa ciela wilo thati te we siungama eso sungithia kana ngona skiki ugezo ndia ya kana ka kwatu ni teta nundu wake in fact was yake letu wathako kwenu iteta yugi etekela bakwa mundu umeka ngutanga senzi mesa kai kabundi na numbene nesa ko tinye determinant factor jenda yakana niwe undetermine woete kibisi woete mwetu shauri yako niwegwa kane kaboi kane ni se kaboi na utabia we kayu kane niko kokie nesa kala kangi wambiye niwe mwito kana nguto na nundu kayo kakwa na getikela kayu ino ne bidii yakwa ndio ujue mahali bidii yangu imetoka kaboi yuniwe nino yena thino wo the nundu wa mwitu wa mwenu pekea kati yoko kwa kwemiyo yake thank you hivi kindu kimwe there na nienda nguye ati soma lesson soma level nundu na kujua lete ya nyenyenye wembe ni ule wembe gani Tivo saluta. Wekenu isa undo Tivo saluta. In fact, you no tuma ndamandi asiana. Titi ya mwongo sumwa. Ukitete saluta. Ndio titi ya mwongo. Wenda nekwe. Wenda nekwe. Kwa tiume siapa? Kwa mumali yangu asia kwanza. Osa wata. Kula kwe mwene. Niki. Niki bro. Lekangu tabi. Mumbeza kwa tia kwekala kwa mananja bags. Kukwenda amebuko ya ukusete. Niki na kuna no nyamando kisie. Na no nyamando kisie. Ko uthokwe sana ndaiya ukae kumbu mangi akibeti na siana. Na kune na kiumia na nicho kina numa. Kedo na mpaka no nango niye. Una kuniwe ba meva malanga. Bana ni wana ngona indonja. Ni na visa wako na mundu mume akwa. Nego nunduti mwenye langu isa hivi ya kibisi kicha kwa kwatiwe ni dina. Mwana akwe kombe kanisa kwa yuwe ndonja niye. Yuwe ndonja niye ndeka. Njoke tumyo utaloma kwa mundu omwe. Wadhiba kila bantu kuipana. Nigwo. Eyo tinde toka thisi chao. Wengwa mwetilonga. Ndoine mwe muse wakwa ukamunenga ndai ya mwitu. Ukai uyu mande mwemeu. Ukethia ainena. Singe wambu lo. Nakundeke. Ilo tumaithata. Ndeke. Kese wisi na thata ni mudu. Mwana mwacho. Yu alameona windonja. Nina kuwekea. Ni wandekea. Na kuwekea ngwasia ku. Na kuwekea ngwasia ku. Ebigesia we. Nyene na kuwekea mubuko waku. Ukuwe utwaye kwa mwene. Kanozi kwa muse wako. In fact. Atwoni ende akana kake. In fact. Na yune mbeba akimbro kumbuka kana toetwa imwe nina. Ekangu tabia. Iki kana toetwa imwe. In fact leula ndo akwa mam. Wona wae mouse okakula umie. Ona gwe no otileka. Ndio kuya na kuna no ndeke yake kanoba kwa kuno koneka akanjisi no koneka kumo munde akaisaba ati saba mamu kumo munde yu akaisaba makaisaba nenda no munde kyange kanoba aje nenda ndeke ine kale ba kwenu nina kuikabike muika mbona ni keti ina kuja pole ndi ndo ina kuhumie nina kuja pole yani ninaludi malani na kunya pendo eko weta nenda ndeke mwana mimi no munde ke okay ina kuwekea okay ndika nomba mubuko dije nomba kwa mubuko ile ndi nilitanumba nona nzesu nona yesu na kumbona wapi nona yesu nona yesu yu yu kosa kono kwenda kwa kuazi ndo tanesi yake get out keti keku
mamusi amwana ongite. Beni yango mamusi amwana ongite. Weka hata. Na kuikata ni. Ni ukulia Na ukula na kuikata. Utona itaki uke kokombikia ni ile baneke. Umia kwa kuoga ikata kutanungije kwako. Wona mwomo wibo kama nabani okwakwa bado. Nienda kukuja. Pauti kwa mami ndumo twawe mundu muko ndumo kamande kwako. Mwambuya uswe kila bandu bonde. Ndumo kamande muse mama. Noni hapo sioni nenda. Yani miaka 40 na wena kana onote sithe no. Onalia na tio ngwiso bikiti oba. Oni bandu ngoti tuodi. Inde ndwe mutumani. Ngatuma tata. Ndwe mutumani uyuko tinda uthiniti andu mena mesi. Owe musi woka kudu waze we musi. Uni mwenyu. Hai. Mwana wetu nundu tezika naye watwani yele. Oni dawe sikata we mutwani. Kango tabie. Kutwane watiisho. Tisawa mundu langu iwe ateinwe. Yaane mwetu moko. Ya siabona mundu mukamongo ipatirio. Iti tiaona mundu ndia. Yaane mundu thimbu. Yaane mundu utarizo ni yana niba no wandie secondary. Wasome ande nisiani. Wasome ande nisiani. Mwika anda mwika. Ndume. Ubelele ta watu ikiye tumbia na ndwega ndoni. Ningo leo tweke tumbia ni kwako. Watu tina kwenu wakiathi na wabiro bikakawa yana watamba asiainga ndoni we. Na kiathi na konda no kio wona ko. Ndio wona mundu ndasomo na kisomo bachona. Thina no kio wona ko kwenyu. Thina ni no kio wona ko kwenyu. Kwenu kwa sababu tukoma. Mako saba ko ndia kwa mande. Mali muse wenyu aname muse wakwa usio mwita musiani iwe amandhi nena keba Wende yana umwita. Wende yana umwita. Tunge ya mobea mami na tata meda. Tawe saona na mukwato unesa. Leo kubida ukagita hiyo iwetwa. Ukekata. Kama ndaka ndeti yani iwe nina. Ukekata. Tauyu. Ndona lo gidwe ba wethe awile kana nja. Yani kana ndiwa yani mundu wa street ni ona mundu utese kuone ba. Wanduye kwa. Ni kwate ya kwenywe. Ai nombe suna kwea. Tunge yanga imobea mami na tata mebo. Tunge ya mobea keka maibo mbe nombe sundezwa bugendo chambe. No kiye ku muiko mutu sokone. Ukethe ya wale tele bya timu. Taonda madekela matese. Weta piusionde. No nije na. Pawo twewe matei mamwe yai. Na keba wetelete niki we waiba keke wambete. Waiba mbete ya ata mbete sukote ya atati. Mima kweki ambete tunagila tata lile ya. Uwezi kula wai. Kula wai ndiye yesu ti business ya kwa. Nitao kwa mkambro. Kwa kwa hata. Nitao. Eya. Nitao yu. Wewe dada. Mungu lenye nyanya niambie ba. Ui. Pole. Twende hospitali. Ayungo ndio mbroa iba mwenye ndaende ndisi munga mukoni. Pole. Itapendo. Pole. Ikase. Kati ya watakaovutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. It's a baby boy. Yani nikamwana. Uathimo. Uathimo wala. Uathimo wala. Uathimo wala ninamo. Ni maingi mauma kwa ngai. Natala onde
umwe kwa umwe ukasenga ninkasenga muno undume ana ati Kasee makoti ni maukova ni kaitembea na makazeti meso kimanyi ndawa yongu kamundu pandisa nguma itepa lasie Kasee ubungu Kasee nkulu Kasee ati Kasee kilungu ni Kasee